Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, peue haba mandum ureuëng droeneuh. Nyoe ka deuh lom Abusyik nibak video nyoe, Abusyik dikeuneuk bahas keu salah sidroe peungkhianat nyang paleng peungkhianat di muka bumoe Aceh. Na kheueh keu si Tua Peuet nyang phon toh teuma si Tua Peuet, na kheueh si Malik Mahmud Al-Haitar. Nyan si Malik Mahmud haram jadah paléh bajeueng laknat ija krong nyan. Ureuëng poh wali jih nyan. Nyan Malik Mahmud, ureuëng poh wali. Beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh, nyan Malik Mahmud, Zaini Abdullah, Karya Zaman. Alheueh nyan si Zakir Manaf, si Muzakir Manaf. Nyan awaknyan keu Tua Peuet, bui tuha, asée Tua Peuet, nyan awaknyan ureuëng poh Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Teungku syedara meutuwah. Nyan dalam video nyoe khusus tok keu awak Tua Peuet nyang peureulée lôn peugah. Nyang peureulée lôn teunak, nyang peureulée lôn caci maki, nyang peureulée lôn lawan na kheueh peureuté asée-asée si Tua Peuet. Nyang phon that ulée ya. Nyan wali nanggroe, toh wali nanggroe, toh. Nyan wali nanggroe si Malik Mahmud. Haram jadah laknat tilah bajeueng Madura nyan. Nyan ureuëng peungeuet bansa Aceh, ureuëng peungeuet droeneuh syedara meutuwah. Nyan beuneuteupeue si Malik Mahmud Al-Haitar haram jadah laknat tilah nyan, ha, na kheueh ureuëng peulikot peujuangan indatu teuh nyan. Nyan si Malik asée nyan jih kon keuturonan Aceh syedara meutuwah. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, kon asli keuturonan Aceh binatang nyan. Nyan binatang paléh, Malik Mahmud. Ha? Si Malik Mahmud nyang ulée uh nyan Malik Marmut, payah theun. Hana cocok Malik Mahmud asée nyan. Nyan jih awak jieb darah bansa Aceh, nyan binatang haram jadah nyan di Europe idih barokon. Di Europe gohlom peunah jih diwoe Aceh dan hana meuditu'oh pih peujuangan Aceh pakiban ka. Namong jih seuenak-enak jih, jih dijak woe Aceh dideh, keudeh Aceh dijak sapat droe dijak cok meudamé deungon peungkhianat nyang ka lheueh poh bansa Aceh, maka ureuëng droeneuh syedara meutuwah beuteugôh-teugôh bak neumumiléh kali nyoe. Beuteugôh-teugôh bak neumumiléh. Nyan Malik Mahmud syedara meutuwah pat mantong meunyoe neuteumé asée munafék nyan haleue darah binatang Malik Mahmud nyan. Haleue that-that darah Malik Mahmud syedara meutuwah. Beuneupatéh deumi Allah lôn peugah nyoe jeuet, cukôp brat haleue darah si Malik Mahmud asée nyan. Neupoh keudeh asée nyan. Neupoh, neupoh, neutimbak. Neupoh meunyoe jiôh neutimbak binatang tuha nyan, si Malik Mahmud nyan. Nyoe khusus keu binatang nyan lôn peugöt video sagai. Keuneuk kalon jih óh na hebat. Jih sidroe warga Europe peue na reuncana jak cok lôn keunoe Kanada. Nyoe keu binatang nyan lôn peuteubiet video keu Malik Mahmud. Keu si Malik Mahmud aneuëk bajeueng haram jadah. Bijéh Beulanda, ié boh Beulanda, meuáh gasa lôn peugah. Memang jih ureuëng poh bansa. Keu ureuëng meunan kon lé nibak gasa. Meunyoe tawa, ha? Ngon parang bak takue neuhambo laju. Meunyoe meuninggai ureuëng droeneuh nyang poh syedara meutuwah, pahala Allah bri keu ureuëng droeneuh. Nyan si Malik Mahmud nyan, nyan ureuëng peuhanco akidah bansa Aceh nyang phon that. Nyan asée nyan. Oleh nyan diajak masyarakat Aceh, diajak ulama Aceh untuk dipeureuloh generasi Aceh. Nyan beuneuteupeu syedara meutuwah. Nyan si Malik Mahmud haram jadah binatang laknat tilah nyan. Hareuem jih tinggai di bumoe Aceh. Hareuem. Hareuem binatang nyan tinggai di bumoe Aceh. Neulét keudeh binatang nyan. Si Malik Mahmud neulét, neulét syedara meutuwah. Bék yo neuh bak neulét si Malik Mahmud haram jadah laknat tilah Madura nyan. Nyan jih asée nyan ideh pat jih. Di Singapura jih rayeuk. Di Singapura jih rayeuk. Jih rayeuk di Singapura, jak sikula di Singapura cit. Nyan binatang nyan. Bék neupike binatang nyan jih ureuëng Aceh asli kon. Si Malik Mahmud nyan kon dasar jih ureuëng asli Aceh jih kon. Nyan lôn peugah syedara meutuwah bacut bak ureuëng droeneuh, meunyoe jeuet, si Malik Mahmud nyan nunjuk rasa, nunjuk rasa keudeh binatang nyan bék lé tinggai di Aceh. Bék neupeutreun jih keu wali nanggroe. Bék neupeutreun jih neulét di bumoe Aceh. Hareuem binatang tuboh nyan, tuboh si Malik Mahmud nyan hareuem tinggai di bumoe Aceh. Hana geuteurimong lé Allah. Tanoh Aceh tanoh aulia. Bék seumbarangan jak meucuca lé ureuëng droeneuh, meunan cit ulama-ulama suhu. Bék that neupeucuca nanggroe Aceh nyan. Kareuna nyang peumeurdeka Aceh na kheueh bijéh-bijéh ulama, bijéh-bijéh ulama, bijéh-bijéh raja nyang peumeurdeka Aceh. Bék neuharab meurdeka Aceh bak ureuëng Europe. Bék neuharab. Hana peue geujak meulumpoe ureuëng Europe ideh nyan, peue jak peutimang bong, jak yok-yok droe ideh bak PBB. Peue yok-yok droe PBB? Peue na ka keumajuan? Meunyoe na beuhe inoe sama-sama tajak woe. Tajak peujuang nanggroe hai ureuëng di PBB ideh, nyang ka dong, nyang ka jak peusiblah untông ideh bak PBB. Meunyoe na beuhe, tajak woe sama-sama tajak bila nanggroe. Tajak peukong huköm Po teu Allah. Na beuhe, Abu Syik siap, pajan mantong meunyoe bak ureuëng Europe ka siap, bloe seunjata keudroe bék jak meudahoh bak masyarakat Aceh. Bék jak kolek péng bak masyarakat Aceh untuk jak bloe seunjata. Nyan sagai nyang peureulée. Bék jak bi haba mangat keu bansa Aceh. Meunyoe Aceh hana meujan lom meurdeka, bék sampoe dikheun lé bansa Aceh sibak rukok teuk. Nyoe kon lé sibak rukok teuk ka. Ikée ka meuribée bungkôh ka kupiep rukok. Meunan ka lôn peugah. Meuribée bungkôh ka lôn piep rukok, tapi hana lôn kheun sibak rukok teuk. Memang hana peue takheun, nyang peumeurdeka Aceh nyan na kheueh para aneuëk bijéh-bijéh ulama, óh lheueh nyan keuturonan-keuturonan raja nyang peumeurdeka Aceh, syedara meutuwah. Bék that neudeungoe ié-ié kayat musang awak Europe di peue Asnawi Ali, Arif Fadilah, nyoe jih nyan hana payah deungoe ié kayat musang mandum bak awaknyan. Nyoe Abu Syik peugah haba nyang di Kanada nyang neubeunci-beunci lé ureuëng droeneuh, nyoe keu lôn. Abu Syik ureuëng gasien, si peunghina ulama suhu laknatillah beurhala Pancasila. Na beungéh? Beungéh kheun keu Abu Syik, bék jak kheun keu keudua ureuëng syik. Nyang meunyoe ka neukheun keu keudua ureuëng syik nyan ka hana galak teuh. Meunyoe beungéh, beungéh keu lôn. Oke, ka jeuet meunan meunyoe hai syedara meutuwah, teurimong gaséh bri that. Assalamualaikum. Nyoe na